Паян пӗтӗм тӗнчипе космонавтика кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шӑп 57 ҫул каялла, ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче, Юрий Гагарин «Восток» караппа пӗрремӗш хут ҫӗр чӑмӑрӗ тавра вӗҫсе ҫаврӑннӑ. Ҫак кун йӑлана кӗнӗ йӗркепе хуласемпе ялсенче тӗл пулусем иртеҫҫӗ. Уява ватти те, вӗтти те хаваспах хутшӑнать. Космонавтика кунӗ пирӗн республикӑшӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ уяв. Шупашкарта Юрий Гагаринпа Андриян Николаев палӑкӗсем умне халӑх яланхиллех йышлӑн пуҫтарӑнчӗ. Чӑваш Енре виҫҫӗмӗш космонавт ҫуралса ӳснӗ. Чӑваш кӑйкӑрӗ икӗ хутчен тӗнче уҫлӑхне ҫӗкленнӗ. Андриян Николаевӑн космосри чылай ӗҫ-пуҫа пӗрремӗш хут тума тивнӗ. Ҫапла паттӑр ентешӗмӗр пирӗн халӑх пирки пӗтӗм ҫӗр чӑмӑрне пӗлтернӗ. Эпӗ астӑвап, Юрий Гагарин ӗҫӗнче эпӗ ултӑ ҫултаччӗ. Эпӗ питӗ лайӑх ӑна астӑватӑп. Пӗтӗм чӑваш халӑхӗ, пӗтӗм Россия халӑхӗ, Советский Союз халӑхӗ савӑнатчӗ. Кайран вара Андриян Григорьевич вӗҫнӗ хыҫҫӑн чӑваш халӑхӗ вообще хӑйне шутлама пуҫларӗ. Эпӗ, конечно, космонавт пулаймарӑм, но питӗ кирлӗ вӑйлӑ сывлӑх ҫинчен. Ну, лекрӗм авиацине, ӗҫлерӗм авиацинче. Питӗ ҫавӑншӑн эп савӑнатӑп. Вӗҫсӗр-хӗрсӗр уҫлӑха ҫул хывнӑ космос паттӑрӗсене сума суса пухӑннисем чечек ҫыххисем хурса чыс турӗҫ. Ҫапла летчик-космонавтсем яланах пирӗнпе, пирӗн чӗрере пулнине палӑртрӗҫ. Николаева я знал еще 42 года. Андриян Николаева эпӗ 42-мӗш ҫултанпах пӗлетӗп. Ун чухне эпӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пурӑнса. Манӑн анне пулас космонавт валли ҫӑкӑр пӗҫерсе. Андриян Николаев вӗҫсе килнине пӗлсен эпӗ тӳрех мотороллерпа Шуршӑла вӗҫтертӗм. Ҫав тери хумхануллӑ самант. Ун паттӑрлӑхӗ уйрӑмах ҫитӗнекен ӑрушӑн пӗлтерӗшлӗ. Тӗнче уҫлӑхне пӗрремӗш хут парӑнтарнӑранпа ҫур ӗмӗр ытла иртрӗ пулин те 1961 ҫулхи ака уйӑхӗн 12-мӗшӗ яланлӑхах халӑх асӗнче юлӗ. Космонавтсен ырӑ тӗслӗхӗ вара ҫитӗнекен ӑрӑва ҫитӗнӳсем тума малалла ӑнтӑлма хавхалантарӗ. Сӑмах май, пирӗн республикӑри ҫамрӑк космонавтсен юхӑмӗ 2000 ытла арҫын ачапа хӗрачана пӗрлештерет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.